Hello guys, what's up my guys? Vlog bug. Tol. Tara ko la. Merlin. Laglag to guys, laglag. Eh, dugay na tao kalaag. Uy. Manita silang kan guys. Gutuloy gumulay. Idol. Itong pinakakusgang idol guys. Raw. Tereng. सबै हाल्नुहुन्छ अनि फेरि म हाँसु होइन दोरी चल्छ क्या Wala lang balay lang taloy guys. Kauban ako sa pagka-vlogger. Awas taloy. Oy, katong may kanay ba silang tutol to? Kay trabaho mo na angay imong mga ingon anak ba mo imong idea. Ah sila. Ala tutol niya oh. Kana. Oh, na guys. Mao ni ang mga gatrabaho balay guys oh. Oo. Galabat. Galabat.